Oh, kayak serundeng lagi kan, bisa serundeng juga kan. Nggak apa-apa cuy, nggak apa-apa Ki. Ojek Bandung. Nunggu. Kacang hijau nih kie, wis ditutup, jauh senang. Baik 12. Masukkan air 12 gelas. 3 gelas. Sudah. Masuk 2,5. Masukin gula. Ora. Oli. Hah? Oli. Kacang hijau kalau pas. Berwarna hijau. Secukupnya. Tinggal tuang. Berwarna seperak. Ning apa kuwe mulane? Jadi mulane ana telung akeh. Oke, tumplek maning kek enten akeh. Mati. Belum kering, jadinya masih lengket. Nanti nungguin kering lagi ya.